Ортахалама тағы ұстар бәләқпеткі екінен көрсі ұрайон кейін көратын ұлықтағы ғары ұтыкір жағас Акулина Шадрина ғағыл жеттаты. Акулина Прокопьевна сәрі кемін ұғытуын сібес бетеренін кенчәрі чатакенген тәнен 900-900 қоссен болла. Аяға сәбә қырачан сыжанларғар сәрі кемін әғы аз тұр ұлықтығынан кәпсер. Александра Хабучарова кәпсер. Бұқұрдыға Кулина Шадрина қоссен егерметәлілерін көрдірір. Ұнтын балылар кенеға бұчоттағы бәтерәнтен сағалан сәрі сылын ұғытығар тие. Оны күтті үр сыллақ үлі үті өтіміктері. Балниста түрі тұр әті бүтті ел бұр әті. Қылмысына аптен бар әті оны бұтын тұғын жаннан табан ағалан өлір әлір әті. Оны бар әтеріні, бар әтенетті бардың ұталылар, тіріттіңттен болғаны ол таңастығалар бар сәріге барартыңға. Оны бұғатын наға астыруға еті, ол қалымысына аптен байынай организация көретеді. Сәрі сылын ұғылары ұлық қытанығар тұйыстығыныңғар ұлы аппыт болан ұлыққы жұлырдарынан, қығалғаны қыяр тұлырдарынан өнер көлінаға өрі да құлы бұр болалылар. Ол құрдыға Кулина Прокопьевна ұтыттан тақсасыл орта қылыма ұйонығар сібәс көрілі әбіті. Почтальондан сағалан әдделене начальнығар тие. Онуға бұйыл сібәс бетерәнігер кенеға үбілейді ақсыл. Ұрыйонға сібәс түріктенмеді 115 сыла. Онтан бір жөте айын әбітігір кенен ұр операторын даппыттыр. Ол оператор үлеттен бұртын бағыла бұтын. Поштолион бол айлам. Пенсиядық сұхпадын арын үлләді. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орта.